Nay ka ng kwan. Kwan, pink o yellow? Pink lang imo? Yellow. Sort powder, no? Sort powder. Tara lang, sort powder. Ano man? Ha? Ay, pasit kanton din eh. Ay, pasit kanton man hindi ay. Sort powder dito, no? Nara, no, ba na okay la. Mao ne? Salt powder. It's a prank. Shut up. It's a prank lang lang. Prank ni Kuya lang lang. Na-prank si lang lang mga bay. Na-prank siya. Tingala siya kanton akong giatag. Thank you lang. Sarap silupin. Silupin dili. Bye-bye. Bye-bye. Bye.